täna algab saade üks päev. Aga kellega? Keda me hakkame otsima? Läme ja tule vaatame. Me leiame kuskile tuttava inimese, kes võiks veeta meiega ühe päeva. Aga nagu näha, siis pole vist kuskil mitte kedagi. Nagu näha, pole me tegelikult veel mitte kedagi leidnud, aga no. Leidu! Ei. Leidu! Noh, mis siis? Nojah. Kus on meie üks päev inimesega? Ma ei leia seda inimest. Ma ei leia. Ei tea, siin teda pole. Kindlasti on veel seal. Ole! No jah! Eks me siis vaatame edasi? Kus on meie? Ja nüüd hakkab meie saates üks väga-väga eriline asi. See on Aafrikastel väga rituaalne. See on ohvri lõikumine. Ja lähme vaatame, mis on toimuma hakkab. Tikata.
tiro os escudos lá. Võib-olla loe, aga kas sa Eesti malmi tead? Randa? Randa? No jah. Aga no ma näha siis. Aga see on väga sama. Ja nüüd sa oled vaba minust ja sa saad panna oma ilusad kuusad liiga. Ma ta pakka pigi, ta va bene. Si tulla parla miez americano. Quando sa fa la mola sotto luna. Come da venen cave di I love you. Papa l'americano. Marta tuleb kertele, et on jumal ka, et lõpsid tibu ka tulis. Nüüd sa oled vaba minust ja sa saad panna oma ilusad kuusad liikuma ja saad hakata siin midagi tegema. Tule taevas appi!